Un extrait de Un homme qui dort. Maintenant, tu n'as plus de refuge. Tu as peur. Tu attends que tout s'arrête. La pluie, les heures, le flot des voitures, la vie, les hommes, le monde. Que tout s'écroule, les murailles, les tours, les planchers et les plafonds. Que les hommes et les femmes, les vieillards et les enfants, les chiens, les chevaux, les oiseaux, un à un tombent à terre, paralysés, pestiférés, épileptiques. Que le marbre s'effrite, que le bois se pulvérise, que les maisons s'abattent en silence, que les pluies diluviennes dissolvent les peintures, disjoignent les chevilles des armoires centenaires, déchiquettent les tissus, fassent fondre l'encre des journaux. Qu'un feu sans flamme ronge les marches des escaliers, que les rues s'effondrent en leur exact milieu, découvrant le labyrinthe béant des égouts, que la rouille et la brume envahissent la ville. Parfois, tu rêves que le sommeil est une mort lente qui te gagne, une anesthésie douce et terrible à la fois, une nécrose heureuse. Le froid monte le long de tes jambes, le long de tes bras, monte lentement, t'engourdit, t'annihile. Ton orteil est une montagne lointaine, ta jambe un fleuve, ta joue est ton oreiller. Tu loges tout entier dans ton pouce, tu fonds, tu coules comme du sable, comme du mercure. Tu n'es plus qu'un grain de sable, homoncule recroquevillé, petite chose inconsistante, sans muscles, sans os, sans jambes, sans bras, sans cou, pieds et mains confondus, lèvres immenses qui t'avalent. Tu grandis immensément, tu exploses, tu meurs, fendillé, pétrifié. Tes genoux sont des pierres dures, tes tibias des barres d'acier, ton ventre est une banquise, ton sexe une étuve, ton cœur un chaudron. Ta tête est une lande que la brume envahit, voile léger, nappes épaisses, lourd manteau. Un autre extrait d'Un homme qui dort. Parfois tu ressembles à une vache. Tes yeux globuleux ne manifestent aucun intérêt pour ce qu'ils rencontrent. Tu te vois dans la glace, et cela n'éveille aucun sentiment, même pas celui qui pourrait naître de la simple habitude. Ce reflet plutôt bovin que l'expérience t'a appris à identifier comme la plus sûre image de ton visage semble n'avoir pour toi aucune sympathie, aucune reconnaissance, comme si, justement, il ne te reconnaissait pas, ou plutôt comme si, te reconnaissant, il prenait soin de n'exprimer aucune surprise. Tu ne peux penser sérieusement qu'il t'en veut, ni même qu'il songe à autre chose. Simplement, comme une vache, une pierre ou de l'eau, il n'a rien de particulier à te dire. Il te regarde par politesse parce que tu le regardes. Tu tires sur le coin de tes yeux pour te donner l'air chinois, tu essayes quelques grimaces, le regard exorbité, le borgne à bouche tordue, le singe à la langue glissée sous la lèvre supérieure ou sous la lèvre inférieure, les joues creusées, les joues gonflées. Mais chinoise ou grimaçante, la vache dans le miroir fêlé se laisse faire et ne réagit pas. Sa docilité est à ce point évidente qu'elle te rassure d'abord avant de t'inquiéter. Car, à la fin, cela devient presque gênant. Tu peux baisser les yeux devant un homme ou devant un chat, parce que l'homme et le chat te regardent, et que leur regard est une arme, et la bienveillance d'un regard est peut-être même la pire des armes, celle qui te désarmera alors que la haine n'aurait rien fait. Mais enfin, rien n'est plus discourtois que de baisser les yeux devant un arbre, ou devant une vache, ou devant ton reflet dans le miroir.